ค่ะกราบสวัสดีนะคะท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ท่านรองอธิบดีท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านวิทยากรท่านคณะอาจารย์จากศิริราชและผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การสัมมนาวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งที่1ประจำปี2566ในวันนี้ค่ะดิฉันนางสาวพินิมิตรแดงไพโรจน์และดิฉันนางสาวกัญญากรนำจันทรารับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะGood morning, ladies and gentlemen. Welcome to our first 2023, the Medical Science Seminar on the topic of gene therapy. Today, I'm Ganyagon Namjantra and I'm Pinimit Dang Pairod. Be the hosts for today. ค่ะและในวันนี้นะคะเนื่องจากท่านอธิบดีติดภารกิจสำคัญท่านจึงอัดคลิปวิดีโอในการเปิดการสัมมนาในวันนี้ค่ะAs today, Dr. Supakit Sirilat, Director of the Department of Medical Science, couldn't be here today, so he has sent his gratitude and his opening speech for today's opening ceremony as a video. ค่ะในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านหัวหน้าสำนักวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ท่านดร.ประภัยวงศ์สินคงมั่นกล่าวรายงานการสัมมนาวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งที่1ค่ะOn this occasion, I would like to invite Dr. Prapai Wongsin Kongman, Head of Medical Science Technical Office, to deliver the report. Please welcome. เรียนท่านอธิบดีดิฉันขอกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งที่1ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566ในครั้งนี้ตามที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์โดยนักวิชาการของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้เข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้โดยผู้จัดประกอบด้วยสำนักวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์สถาบันชีววัตถุสถาบันชีววิทยาศาสตร์ทางการแพทย์สำนักยาและวัตถุเสพติดและกองแผนงานและวิชาการได้มีความร่วมมือกันในการวิจัยในด้านเซลล์ต้นกำเนิดและผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงร่วมกับทางคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและสถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุลมหาวิทยาลัยมหิดลในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เซลล์ต้นกำเนิดชนิดมีเซนไคมอลสเต็มเซลล์มานานกว่า10 ปีและได้ขยายสู่การวิจัยและพัฒนาสู่ผลิตภัณฑ์ยีนบำบัดและผลิตภัณฑ์เอ็กซ์ตราเซลลูลาร์เวสเคิลจากมีเซนไคมอลสเต็มเซลล์ดังนั้นในปี 2566 นี้นับเป็นโอกาสอันดีที่ท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิงละอองศรีอัจฉริยสกุลหัวหน้าโครงการวิจัยได้จัดให้มีการประชุม Research Team Meeting 2023 โดยได้เชิญดร. Timothy Stout และดร. Mark Penesi มาให้ความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับนักวิจัยชาวไทยในการจัดสัมมนาวิชาการในครั้งนี้ได้จัดเป็น2รูปแบบคือการจัดสัมมนาในห้องประชุม110และการจัดสัมมนาในรูปแบบออนไลน์ด้วยโปรแกรม Zoom และ Facebook Live สำนักวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้แก่บุคลากรส่วนกลางศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์และผู้สนใจในการสัมมนาวิชาการทั้งนี้มีผู้สมัครเข้าร่วมการสัมมนารวมทั้งสิ้น132 คนวันนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านอธิบดีกล่าวเปิดการสัมมนาวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งที่1เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้เข้ารับการสัมมนาและท่านวิทยากรในการบรรยายครั้งนี้ต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะท่านรองอธิบดีท่านวิทยากรท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านผู้ในการผู้บริหารแล้วก็ผู้เข้าร่วมการสัมมนาที่เคารพรักทุกท่านครับก็วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับผมมีความรู้สึกยินดีนะครับที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดสัมมนาวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์ครั้งที่1นะครับแล้วก็ขอต้อนรับอาจารย์วิทยากรที่สำคัญนะครับคือศาสตราจารย์แพทย์หญิงละอองศรีอัจฉริยสกุลดร. Timothy Stout และดร. Mark Penesi ที่ให้เกียรติมาบรรยายในเวลานี้นะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเป็นหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขที่เราทำหน้าที่
ในการศึกษาวิจัยวิเคราะห์ทั้งหลายเพื่อให้เกิดองค์ความรู้ในด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่จะตอบสนองเรื่องของการวินิจฉัยโรครักษาพยาบาลรวมจนถึงเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคของประชาชนในชุมชนด้วยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราเป็นจิ๊กซอว์ส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาสาธารณสุขของประเทศนะครับนอกจากนั้นเนี่ยถ้าทุกคนได้ติดตามข่าวสารเนี่ยวันนี้เนี่ยประเทศไทยเรากำลังเดินหน้า policy ที่เราเรียกว่า BCG โมเดลนะครับส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือเรื่องของการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ชั้นสูงที่เราเรียกว่า ATMP Advanced Therapeutic Medical Product เนี่ยนะครับสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีองค์ความรู้ที่สำคัญจากการวิจัยพัฒนานะครับแล้วก็สุดท้ายต้องผลักดันให้เกิดผลิตภัณฑ์อย่างที่ว่าแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับพูดง่ายๆว่าจากห้องแลบไปสู่โรงพยาบาลของการใช้งานจริงไม่ใช่จากห้องแลบแล้วก็ขึ้นหิ้งหรืออยู่บนเชลฟ์เท่านั้นเพราะฉะนั้นการจะทำอย่างนี้ได้เนี่ยเครือข่ายความร่วมมือของหลายๆฝ่ายเพราะเราพบว่างานวิจัยหลายงานเนี่ยนะครับมันต้องการองค์ความรู้ที่หลากหลายสนับสนุนต่อเนื่องกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่มีเครือข่ายวิจัยต่างๆเนี่ยมาร่วมไม้ร่วมมือกันในประเทศเนี่ยโอกาสที่จะเกิดความสำเร็จก็จะมีมากขึ้นกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์รวมถึงหน่วยวิชาการต่างๆอาทิเช่นเครือข่ายความร่วมมือกับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลสถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุลของมหาวิทยาลัยมหิดลสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเนี่ยนะครับก็ได้ร่วมไม้ร่วมมือกันทำเรื่องพวกนี้มาต่อเนื่องยาวนานพอสมควรจากคำบรรยายของท่านหัวหน้าสำนักวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยก็คิดว่าวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากครับที่เราได้วิทยากรที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของสิ่งที่เรากำลังจะเรียนรู้กันนะครับในด้านของยีนเทอราปีเนี่ยนะครับจากดร. Timothy Stout แล้วก็ดร. Mark Pennesi ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในระดับโลกนะครับอันนี้เนี่ยนอกจากเราจะได้องค์ความรู้จากเขาเรายังจะได้ความร่วมไม้ร่วมมือหรือการสร้างเครือข่ายพันธมิตรในการทำงานเรื่องพวกนี้ต่อไปทั้งในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตนะครับอันนี้จะเป็นประโยชน์มากในการที่เวลาเราจะทำนวัตกรรมใดๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดโอกาสมีความสำเร็จมากขึ้นได้แล้วก็เป็นความเข้มแข็งของเครือข่ายที่จะทำเรื่องอื่นๆต่อไปในอนาคตนะครับทีนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องยีนบำบัดนะครับหรือยีนเทอราปีเนี่ยนะครับรวมถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์การแพทย์ขั้นสูงเนี่ยจริงๆประเทศไทยเราเนี่ยก็ทำมาหลายเรื่องนะครับมีผลงานบางเรื่องเนี่ยที่ก็เข้าใกล้ความเป็นจริงหรือบางเรื่องก็ได้นำไปสู่ขบวนการที่จะนำไปใช้จริงมากพอแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการวิเคราะห์วิจัยทั้งหลายเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเรามาทีหลังชาติที่พัฒนาไปแล้วหลายประเทศนะครับเราก็ต้องตามให้ทันนะครับเพราะวันนี้เราอยู่ในระดับที่ทำการทดลองเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับที่ออกมาเป็นโปรดักต์ที่ไปสู่มือผู้ใช้จริงๆอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยก็อาจจะยังมีไม่มากนะครับเราได้ร่วมไม้ร่วมมือจะยกตัวอย่างครับท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาที่รักทุกท่านครับกรมวิทยาศาสตร์กับทีมวิจัยของศาสตราจารย์แพทย์หญิงรองศรีอัชนียสกุลเนี่ยนะครับอาจารย์รองศรีนะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ยได้ทำการเตรียมแล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติของเซลล์ต้นกำเนิดที่เราเรียกว่า mesenchymal stem cell นะครับซึ่งเรื่อง stem cell ก็เป็นอีกarea หนึ่งเป็นพื้นที่หนึ่งที่กำลังพูดถึงกันเยอะแล้วก็มีการพัฒนากันอย่างพูดง่ายรวดเร็วมากเซลล์ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคตาครับเป็น retinitis pigmentosa ซึ่งขณะนี้เนี่ยผลงานในเบื้องต้นเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับเพราะว่าได้มีการตีพิมพ์ในระดับวารสารซึ่งเป็นวารสารที่ได้รับการยอมรับเนี่ยนานาชาติในปี 2021 มาแล้วนะครับแล้วก็กำลังพัฒนาต่อยอดนะครับเพื่อที่จะทำการเตรียม extracellular vesicle นะครับจากเซลล์ต้นกำเนิด mesenchymal เนี่ยนะครับมันจะมีประโยชน์ในการที่จะใช้กันในการใช้งานและใช้ในการเก็บรักษาได้ดีกว่าของเดิมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นการพัฒนาต่อยอดไปอีกรวมถึงพัฒนายีนบำบัดสำหรับการรักษาโรคตาความสำคัญมีอย่างนี้ครับท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาครับ
วันนี้เนี่ยถ้าเราต้องการผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะครับเราต้องไปซื้อหามาจากต่างประเทศนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยกว่า 400,000 เหรียญนะครับก็เอา30 กว่าบาทคูณเข้าไปเนี่ยนะครับต่อการรักษาตาเพียงหนึ่งข้างนะครับเพราะฉะนั้นมันยังแพงมากแล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องซื้อหามาจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทีมวิจัยของเราที่นำโดยอาจารย์รองศรีกับความร่วมมือทั้งกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ด้วยเนี่ยถ้าเราทำเรื่องนี้สำเร็จนะครับเราก็จะทำให้เกิดพูดง่ายๆของที่มีคุณภาพดีแล้วก็ราคาที่อาจจะจับต้องได้มากขึ้นเพราะต้องเรียนทุกท่านครับว่าในชุดสิทธิประโยชน์ของหลักประกันใดๆกองทุนหลักประกันใดๆของประเทศเนี่ยนะครับก่อนที่จะเอามาใช้กับผู้คนอย่างกว้างขวางเนี่ยมันต้องมีการคิดเรื่องของความคุ้มค่านั่นหมายความว่าประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องมีความเป็นไปได้นะครับถ้ามันยังแพงมากอยู่เนี่ยมันก็จะได้ตัวเลขความคุ้มค่าออกมาน้อยนะครับซึ่งโอกาสที่จะทำให้คนไทยทั้งหลายเนี่ยได้เข้าถึงเรื่องพวกนี้ก็จะยิ่งห่างไกลไปอีกเพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้เองในประเทศนะครับแล้วลดต้นทุนลงมาลดค่าใช้จ่ายลงมาไม่เป็นการเสียเงินตาไปจากต่างประเทศเนี่ยโอกาสที่พี่น้องคนไทยจะได้ใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ก็จะมีมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญแล้วก็สอดคล้องกับนโยบายที่เราพยายามทำเรื่อง BCG โมเดลนะครับที่จะขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้ในด้านของยาเวชภัณฑ์พวกนี้ต่อไปในอนาคตนะครับสุดท้ายผมคงต้องขอบคุณศาสตราจารย์แพทย์หญิงรองศรีนะครับอัชนียสกุลนะครับที่อาจารย์เป็นพูดง่ายๆว่าเป็นบุคคลที่สำคัญในการที่จะนำในวิชาการในเรื่องนี้นะครับรวมถึงกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับและผมยังต้องขอบคุณอาจารย์วิทยากรที่จะมาแลกเปลี่ยนให้ความรู้กับเราในการสัมมนานี้คือดร. Timothy Stout แล้วก็ดร. Mark Pennesi นะครับที่ท่านสละเวลาแล้วก็พูดง่ายๆตั้งใจในการที่จะให้ข้อมูลเหล่านี้กับพวกเราในที่ประชุมนะครับ Finally, I would like to say something. On behalf of the Department of Medical Science, I'm extremely grateful to Dr. Arongsi Achiniyaskun for organizing this seminar with us. I would like to express my sincere thanks to Dr. Timothy Stout and Dr. Mark Pennesi for kindly contributing the time to educate our personnel, including those who are interested in the field of gene therapy, both in this meeting room and who participated in online seminar. And thanks to the working group, including all participants. ก็บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับกับผมขอเปิดสัมมนาวิชาการวิทยาศาสตร์การแพทย์และขอให้การสัมมนาในครั้งนี้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ท่านนายแพทย์สุภกิจ ศิริลักษณ์นะคะที่ให้เกียรติมากล่าวเปิดการสัมมนาในวันนี้ค่ะในลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านคณะอาจารย์จากศิริราชท่านวิทยากรและผู้มีเกียรติทุกท่านถ่ายภาพร่วมกันที่ด้านหน้าขอกราบเรียนเชิญค่ะ I would like to invite our honorable guests in front of here for the photography sessions.
ค่ะในลำดับถัดไปนะคะจะเป็นการบรรยายในเรื่อง The Ethics of Gene Therapy นะคะโดยดร. J. Timothy Stout ค่ะ Ladies and gentlemen, please welcome Dr. J. Timothy Stout to the stage. ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิงละอองศรีอัชนียสกุลภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลกล่าวแนะนำท่านวิทยากรค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ Good morning, ladies and gentlemen. It's always a pleasure and an honor for me to introduce our first speaker this morning, Professor J. Timothy Stout. Actually, we already have a 2 days meeting before, so this is a third introduction. Dr. Stout is chair of Ophthalmology Department and director of the Cullen Eye Institute at Baylor College of Medicine in Houston, Texas. His research interests include human gene and cell-based therapy for proliferative and inherited ocular disease, retinal disease genotype-phenotype correlation, and ocular disease gene mapping and discovery. On Monday, Dr. Stout has given us very interesting talks on the overview of gene therapy methods and the surgical aspect of gene therapy, which I think is very important not for the clinician but for the researchers as well. And today he is going to discuss a very important topic, which is the ethics of gene therapy. He reminds me to tell everyone that this is a two-way communication. So please be prepared to answer and discuss with our speaker. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming Professor J. Timothy Stout. Well, thank you so much, Dr. Achniasakum. It is truly a pleasure to be here. And this is going to be a different talk from the talks that we've had before. I'm not going to provide any data. I'm not going to talk about viral vectors. I'm not going to talk much about patients. What I'm going to do is I'm going to tell 5 stories. And I want your opinion about treatment for these patients in these 5 stories. And again, as Took mentioned, I really don't want this to be a lecture. I want this to be a conversation. I want you to participate. I will ask you to participate. So let me start off here. Can we get my screen? How do we get that? You know that it's going to be an interesting talk when there's only 6 slides, right? I am going to talk about the ethics of gene therapy, and specifically what I'm going to talk about is where are we going with this? What's appropriate for us to treat, and what's not appropriate for us to treat? And again, I'm not telling you any answers. I'm just trying to make you think about different situations. So when I call on you, there's no right or wrong answers. This is opinion. This is what you think. But hopefully it will get you thinking about things that we as citizens or physicians or scientists or voters need to think about. Well, this isn't not advancing, so I'll just do it this way. Okay, I'm going to talk about 5 stories: human adenosine deaminase deficiency, human RPE65 associated blindness, and this is something that we've talked about for the past couple of days, so most people should be familiar with this. We're going to talk about mouse influenza virus. We're going to talk about mouse NCS gene, and you guys may not know what the NCS gene, but we're going to talk about it. And then we're going to talk about C. elegans, which is a small worm. It doesn't cause human disease, but it's used a lot in research. And we're going to talk about C. elegans and what's called the Dower state. And again, audience participation is required.
Okay, let me tell you a story about human adenosine deaminase deficiency. Adenosine deaminase is a protein that's expressed throughout the body. It's required for T cells to work normally. If you don't have adenosine deaminase, you have thank you so much. You've got a severe combined immunodeficiency that's lethal, right? At least it was lethal up until about 5 years ago. In this situation, these patients are born without an immune system, and without any kind of treatment, they die within the first 1 or 2 years of life of some overwhelming infection. I don't know if you remember this, but there was a patient, David Vetter, who was born with this, who was kept in a bubble. This is in the hospital, was kept in a bubble. This was in Houston, Texas. And this patient lived to be 12 years of age before he developed a leukemia, which is also common in patients with adenosine deaminase deficiency. And so he died. But this was a child who was essentially raised in a hospital and raised in a bubble. About 15 years ago, people purified adenosine deaminase and made a lot of recombinant adenosine deaminase and put it into and pegylated it, which is something that will allow it to remain in the circulation for a long period of time. And so patients' lives were extended because they could take this pegylated ADA and it would, to some extent, restore their immune system. It was a very, very expensive drug, and the patients needed to take this medicine twice a month. Very expensive, and presumably for their entire life, right? So patients now, their lifespan was changed from 1 to 2 years to living in a bubble for 12 years to now 20 or 30 years. But it was very, very expensive. About 7 or 8 years ago, people took the adenosine deaminase gene, they put it into a viral vector, they got hematopoietic stem cells, they transduced them, they put them back in the patient, and the gene therapy worked. And now there are a number of patients, this is a brother and sister pair who both had adenosine deaminase deficiency, who now are perfectly healthy. Their immune system is restored. So we've gone from a lethal disease to a non-lethal disease with a one-time treatment. Is this a good thing? Raise your hand if you think this treatment is a good idea. Okay, me too. I agree. I think that we've taken a lethal disease and we've treated it, and it's now no longer a lethal disease, and it's well worth what we all do. All right, I'm going to tell you another story. As many of you know, there is an enzyme, an isomerase, that is expressed in one of the layers of the retina called RPE65. And if you don't have this protein, if you don't make RPE65, you have a disease called Leber's congenital amaurosis. And it's a blinding disease. These are children who will present to ophthalmologists like Dr. Panisi within the first 6 months of life. They have nystagmus, they can't see, their parents know that there's a problem. And for many, many years, we've had no treatment. This was a very painful situation where we would have to tell parents, I'm sorry, your child is blind, there's nothing that we can do about this. Approximately 15 years ago, we started to do research on figuring out ways that we could transfer the adenosine the RPE65 gene into the appropriate cells. The clinical trial involved doing surgery. We would go inside the eye, we would take out the vitreous, we would inject a virus that contained the RPE65 gene into the subretinal space. That virus would then infect the appropriate cells, and RPE65 would be made. This reversed the blindness. In many patients, this was a near curative effect.
One of the ways that this was demonstrated is that we have what's called a mobility maze. And in this mobility maze, we were able to demonstrate that patients before treatment could not navigate this maze because they were blind. And then after treatment, they navigated the maze very, very well. And these patients are all remarkably appreciative of the fact that their blindness has been reversed. It's not a total reversal, but their blindness has been improved. So we've got a drug that, as it turns out, is very expensive, that reverses or stops a blinding disease. Good idea, bad idea? Raise your hand if you think this is a good thing. Okay, so the thing to consider here is now we're treating children, actually without their consent, right? It's the parents that do the consenting. We're treating children for a disease that won't kill them. We're treating children for a disease that causes a problem. I mean, they're blind, but it's not a lethal disease. So we're all okay with treating children genetically, permanently changing their genetic makeup without their consent, they're too young to consent, to prevent them or to cure them from not being able to see. I'm okay with that. I do this surgery, I wouldn't say all the time, but I have a case next week where we're going to be doing this exact surgery. And I think that's a reasonable thing. So we have all said that gene therapy to cure a lethal disease is a good idea. We've all said that doing gene therapy for a not lethal disease, but for a disease that causes blindness is a good idea. So we're all on board with this, right? Okay, let me tell you the next story. So in the United States, there is in a state called Maine, up in the northeastern part of the country, there is a large complex that is a mouse facility. They have millions and millions and millions of mice, and this is all for research. It's called the Jackson Laboratories in Bar Harbor, Maine. It's just a wonderful resource. They have knockout mice, they have transgenic mice, and they've got blind mice, they have mice that can see. I mean, it's just a great facility. And this is an aerial picture of the Jackson Labs. And right here is Building H. What do we care about Building H? Well, as it turns out, there is a type of influenza that is totally lethal for mice. The influenza is spread in an aerosolized form. The mice get it, and if the mouse gets it, the mouse dies. So in this building, about 8 to 10 years ago, they had a breakout of this influenza, and it killed hundreds of thousands of mice in Building H. Not every mouse. There actually was a strain of mice. There was a family, a pedigree of mice that actually did just fine. They weren't affected at all. They didn't die. They had no respiratory issues. But it was a very, very rare phenomenon for mice to be able to survive this infection. So they did whole genome sequencing on these mice, and they realized that there was a mutation in 2 separate genes that allowed them to be resistant to influenza. So they cloned these genes and they put them into susceptible mice that didn't have these things. They made transgenic mice, and then they exposed them to the virus, and they survived. So this was a scenario whereby they figured out which genes provided immunity to influenza. So they've gone back and they've asked the question, are these genes present in humans? The answer is yes, they are. A number of years ago, we had when I say a number of years ago, over 100 years ago, there was a huge pandemic in the world, the influenza pandemic, that killed 50 million people throughout the world. There was a
a town in Texas called Galveston. It's on the coast, where there was a hospital, and they treated a lot of these patients. And this was a horrible, horrible disease. They treated a lot of these patients, and they stored blood on a lot of these patients. And for whatever reason, I don't know why, they kept the blood. So these investigators went back and looked at some of these bloods from 100 years ago, and there were some patients that survived and some patients that didn't survive. And they asked the question, well, if these mice have a particular genotype that makes them immune, were there humans that had a particular genotype that would make them immune? And the answer was yes. You know, they were able to demonstrate that there were genetic changes that involved these genes and similar genes that made people resistant to this virus 100 years ago. Okay, you're all familiar with COVID. Some people get COVID and die. Some people don't get COVID. So the question is, well, what about in the United States, we have a term called novid, which is people who've been exposed to COVID many, many times and have never really gotten the disease. So the question is, are there genetic changes in those people that allow them to not get COVID? So let's just say that we had a viral vector that would contain genes that would allow us to be immune to influenza or COVID. And we could give these genes through a viral vector to patients to make them resistant to infection by COVID or influenza. Good idea, bad idea? Who thinks that this is a good idea? Raise your hand if you think it's a good idea. Not everybody. So not everybody is saying that this is a great idea. Remember, a lot of us have kind of already done this already. We've already genetically changed our T cells by getting a vaccine. And all of my children, without their permission, got vaccinated for a variety of different diseases, which I don't think that they'll get because they've been vaccinated. But for the people who think that this is a good idea, we're now saying, okay, it's all right to permanently change our genetic code for a disease that we don't even have. It is a disease that we may get, but we don't have it. So it's just an important consideration. So we've all said, boy, you got a genetic disease that's going to kill you. Let's do gene therapy. You got a genetic disease that's going to blind you. Let's do gene therapy. You've got no disease, but you're at risk for disease. And about half of us say, yeah, that's a good idea, right? I think pretty much my guess is, who in this room has been vaccinated for COVID? Raise your hand if you've been vaccinated for COVID. 100% of everybody in this room has been vaccinated for COVID, right? So for the people who say, well, I'm not so sure about gene therapy to prevent influenza, just think about it. I mean, you've already gotten a shot in your arm that permanently changed your T cells so that you wouldn't get COVID. And thank God for it. I mean, nobody wants COVID, right? Okay, let's go to the next story. Okay, let's talk about the mouse NCS gene. As it turns out, you can develop a maze, and this is an image of a maze here, and the mouse comes in here, and you put something over here, a little bit of cheese, something like that, and the mouse will figure out a way to actually get to the cheese. And these mazes can be less complicated or more complicated, but it's a maze. And if I take this mouse and I put this mouse in this maze, it will, and I'm making this up, but you get the idea, it'll take him 10 minutes to get to the cheese. If I then take that mouse and I put another piece of cheese in and I start the mouse over here, it's going to take 9.5 minutes for the mouse to get to the cheese. And if I do it over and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  over, it'll take seconds. I mean, the mouse just knows exactly how to go to get the cheese. There's a learning curve, and the mouse learns what the path is. If I then take that mouse and I put him back in the colony,
and I leave him in the colony for 6 months, and then I bring him back to the maze, it takes the mouse 10 minutes to get to the cheese. In other words, the mouse has forgotten what he's learned. If I put him back in the maze, he'll figure it out faster than he did the first time, but it's still a path that he has to figure out, right? It still takes some time. If I take this mouse and I train him to do this, oops, now it's working. If I train this mouse every single day for a month, and then I take the mouse out, put him back in the colony for a month and bring him back, it takes him a very short time, but not just seconds, to figure this out. So clearly, there's memory and memory decay in these normal mice. You can see where I'm going with this. So they actually, at Jackson Labs, the same labs, they actually found mice that you could train them how to do this maze, and then you put them back in the colony for 6 months, and then you bring them back, and they remember exactly how to get there. And it takes them seconds to get to the cheese. Another thing, if I take this mouse, a normal mouse, and I put them in a maze and I train them in the maze, and then I change the maze, it takes them 10 minutes to get to the cheese because they don't know the new maze. If I train the mouse on 10 different mazes, pretty soon they start to get confused and can't remember the first maze from the second maze, right? And they lose, I wouldn't say that a mouse has concentration, but they lose the ability to do this. So you can overload them with newer mazes, and they start to forget the earlier ones. These mice at the Jackson Labs, you could put them in maze 1 and they would figure it out. You could take them out for 6 months and bring them back and they knew exactly where it was. You could actually train them on 10 different mazes and take them out, and they would come back and they would remember exactly what the maze was. Some of these mazes became remarkably complicated. So this is a relatively small maze here. They have some mazes that are 10 feet by 10 feet in size, and these animals could learn those difficult mazes. You could bring them back in 6 months, and they still remembered exactly how it was. So this brings up the point that there is something about these mice that allows them to learn and or remember a difficult task. So they cloned, they did whole genome sequencing, and they bred mice and they made transgenics, etc. And they found that there was a cluster of genes that were controlled by something called NCS1 TG. When they took these genes and they put them into normal wild-type mice and made those mice transgenic, they now behaved in a much, much faster way of navigating the maze. It wasn't perfect. It wasn't like the special mice, but they were really pretty good, and they clearly learned a lot better. So, what's the next experiment that you would perform? Mark, let me ask you. Okay, so the next experiment would be to knock out this gene cluster. And when they did that, they produced mice that could find the cheese, but they never could learn. They could never get past the 10 minutes. It was always trying to figure it out. The next thing that they did was to ask the question, well, do these genes exist in humans? Guess what? They do. We have these genes. They then asked the question, well, do people with eidetic memories, photographic memories, do people with photographic memories have changes in this gene cluster? And the answer is not really. They really didn't. So we don't really know why people who have photographic memories have photographic memories. But what this tells us is that there's probably a genetic basis to learning and memory. And in a simple system like a mouse,
we're beginning to understand exactly what contributes to this. Okay, you can see where I'm going, right? Let's just say that we figure it out. Let's say that we find it that's in humans, and we put it in a viral vector, and we get a viral vector that can infect the brain. Good thing, bad thing. Who thinks that a drug that would improve memory and learning would be a good drug? Raise your hand if you think it's a good idea. Okay, we've got relatively few people thinking that that's a good idea. Here's the problem. If a drug like this is ever produced, you guys are going to rule the world, right? The rest of us are going to be handicapped. I can imagine not treating my children and having most other children treated with this are going to put my children at a disadvantage in the future world, right? So I also am opposed to this because I'm not preventing disease. I'm not curing disease. I'm making our current state better. And that's where I start to get a little uncomfortable. Yeah, gene therapy for a lethal disease, I got it. Gene therapy for a blinding disease, I got it. Gene therapy for a potential disease, I got it. Gene therapy to make me smarter, faster, whatever, I'm a little uncomfortable with that. But there's no right or wrong answer. I just need everyone to think about it because I can assure you that although we don't know what the human analog to this is, we will sometime. And I will also predict that everybody in this room who said, no, I don't want to do that, when somebody else is starting to do that, your opinion may change. When you don't have the memory that those guys in the back there have, you might be in trouble. Okay, one last story, and then I'll quit. So there's a worm called Caenorhabditis elegans, C. elegans, and it's a multicellular worm, and it looks like this. And here's its head, and here's its tail. And we understand a lot about how these worms behave. We understand a lot about how cell determination takes place. There was a scientist in the UK who won a Nobel Prize because what he did was he mapped every single cell in C. elegans from the first cell. So he took one cell, it was pluripotent, then you had 2 cells, then you had 3 cells, then you had a larva, and he mapped every single one of those cells, what they ultimately became, and when the gut was formed, and when the mouth was formed, and when the tail was formed, etc. So we really know a lot about these animals. Now, these animals they have a lifespan of 90 days. You're born, you exist for 90 days, you're alive for 90 days, and then you die. And that's true for all C. elegans. That's true for almost all worms. There's not a lot of variation. There's not an animal that dies at 2 weeks and then another animal that dies at a year and a half. It's pretty much all about a 90-day story. But there's something that's really interesting about these animals. And that is that at the larval stage, if you put them under high stress conditions, and by high stress, I mean you remove nutrients, you take away the sugars, you take away amino acids, you alter the temperature, etc. If you put them into high stress, they actually go into a state called the Dower state. And you can remain in the Dower state for as long as 2 or 3 months. And then if you wake them back up by resupplying the nutrients, they'll just go right back to having a normal worm life, whatever a normal worm life is. But the clock doesn't change. So in other words, and you can actually do this to not just larvae, you can actually do this to adults. You can put the adults in a condition where they go into this, I don't want to call it hibernation, but it's going to be something like that. And if you do this to an adult that is 45 days old, and you put the adult in the Dower state,
for a month, and then you reverse it and you give them the nutrients back and they come back, guess what? They have 45 days left to live. So there's a clock that remembers how far you are in your life. And even though you might have gone into this dour state, this hibernation kind of state, when you come back, you're still only going to get 90 days. And if you put an adult who's 80 days old into the dour state, and then you bring them back a month later, guess what? They got 10 days. So there's a clock that remembers exactly how far you are in your lifespan. So the entire genome of C. elegans is well understood. And so there are a number of, I won't go into how they did this, but there was a number of very, very clever experiments that looked at the genes that allowed you to go into the dour state and the genes that allowed you to come out of the dour state. And they started to play around with these genes, and they did a series of experiments where they did random mutagenesis of these genes. And guess what? They produced, you can make a transgenic C. elegans, not a problem. They produced a C. elegans line that instead of living 90 days, lived 200 days. Same kind of thing, right? You could be at 100 days in, lot old, at least 10 days older than a normal C. elegans. And you could put them into the dour state, you can bring them back out of the dour state, and they would have another 100 days to live. So what these guys have shown is that there are genes in C. elegans that are responsible for lifespan. So they went back and they said, do humans have the same genes? And yeah, we got some like it. It's, not exactly the same, but we've got some like it. And then they went to people who were 100 years old and compared them with people who had passed away at 50, 60 years of age. And they asked the question, are there changes in these genes that are associated with this long life? They actually had one person who was 123 years old. And the answer was no, there didn't really seem to be a lot of changes in those genes. So we don't know what affects our lifespan. I don't. Right now, I don't know. I know there's a bunch of bad things that I can do that will shorten my lifespan. Driving a motorcycle on Sukhumvit Road is probably not very good for my lifespan. But there are a lot of things that you can do that can shorten your lifespan, but that ultimately our lifespans are controlled. Our life expectancy is different from our lifespan. Our lifespans are probably controlled by genetics. So it's very interesting to me that there is clearly a eukaryotic organism whose genes I understand and whose genes I can manipulate to change their lifespan. So guess what? I can't tell you exactly what's going on with humans, but I'm pretty sure that our genes influence the fact that we can live to about 100, 110 years of age, and after that, we're not going to live any further. So here's a question. Let's just say that I figure out what those genes are, and let's just say that I put them into a viral vector, and let's just say that I can infect all the cells in your body. Good thing, bad thing? Who thinks that's a good thing? Raise your hand. Nobody thinks it's a good thing. I'll ask you the same question when you are 80 and you are, thinking about, well, gosh, the drive to live is pretty high. So as much as all of us would kind of say, oh no, this is a really bad idea, this would be a very profitable drug, right? This would be a drug that would make zillions of dollars. But it's clearly something that we need to think about. It's clearly something, the problem is when these papers first came out, there was a lot of discussion about whether or not altering human lifespan was a good idea. And there was a very, very interesting paper that said, if you change human lifespan by 5%, so in other words, instead, let's just say our lifespan's 100 years. If you change our lifespan by just 5% and pushed everybody up to 105 years, we don't have enough water.
So that would really pretty much be the end of our planet because we don't have enough water to sustain that. But be that as it may. So nobody here thinks that extending life right now in this room when you're 30 years of age thinks it's a great idea. We'll see what you think when you're 80. But again, the reason I tell these stories is because we need to start thinking about this stuff. We need to start thinking about what gene therapy does. So as molecular biology defines the human condition, what should we treat? Everybody here said lethal disease, yeah. Everybody in here said blinding disease, yeah. Some people in here said infectious disease possibility, okay. Nobody said memory, and nobody said lifespan. But these puzzles will be solved. I mean, I can't tell you exactly when, but certainly within, I'd say 5 to 10 years. And so we need to start thinking about what we're going to do when we understand this stuff. And with that, I will end. My lifespan has come to a close. Thank you all very, very much for inviting me. It's been wonderful. I'd be happy to answer any questions. Yeah, it's really not kind of one of those things where you've got a lot of questions. This is one of those things where you just got to think, wow, that could be interesting. Anyway, so thank you all very much. I appreciate it.